Tuni in ah i Zogam, i Zomite, Kawlgam a om Zomite hi taleng, India a om Zomite hi taleng, gamdang a tung Malaysia kipan, Singapore, Thailand, Japan, Australia, New Zealand a kipan, Europe gam sung khempeuh, America le Canada, leitung mun tuamtuam Zomite i lungngaih tak ciangin ah, i dinmun pen Pasian in hong lamto in, hong laptohna zui ei le ei hi kisa lua ahih manin ah, Pasian in ah thu hong hilhna tampi tak om hi dingin ka lungsim sungah om a, dahhuai zong ka sa mahmah. Pasian thu sangin ah ei thu thupi sak zaw hi a, Pasian kammal sangin ah leitung thu tuamtuamte ah lunghimawh in buai thei zaw hi a. Pasian kammal kikum ni ci leh khut kuak zah zong pha loin, bang hiam nam vai khat, leitung vai khat kikum ni ci leng Zoom ah a ta lo khopin i om liailuai pen Pasian i nusiatna a kilatna khat hi in ah, nakpi takin kingaihsut kei leh i thuaksa zong hawmhuai nawn lo, kithuak beh lai ding ki-ut nawn lo ka hih manin, Jesu min tawh hih thu a genkhia hi. Kote ka pianthak tung lamun sakol lam mong panin ah, gentehna in leilum ah siauten mongthawnten tentan pia ding ci leh, zan kimpin sakol lam pan datmei zong a nei lo in ah, taisim hi ung, kidelh hi ung, suangtum sui kha hi ung. A hiang ko lawp mahmah hi ung, sakol lam mong panin ah leilum ah. Tedim khuk sung Bukam Cin Hangte inn nuai ah Sia Hau Lian Kham in thu gen ding ci leh a ngai peuhpeuh tuiphum ah om lai a leh kiciamteh in pawlpi pan kihawlkhia ding cih nangawn om ahih manin, a paden pan a dak kiukiau ah a ngai tampi tak piangthak om hi. Ko ling kekeu in Topa kammal ka zon man un ah Pasian in thupha hong piak tampi tak om hi, ka lawm ka gualte ah. Tu hun a te na inn phual vuah Topa kammal hong kisun ding in, na tut na tung vuah, na leng na khan vuah, na couch sung vuah, tuni nel a Pasian thu ngaih theih nadingin Zoom kibawl phial ta leh, paulap tuamtuam i neih pen, sanggam i tulai Zomi khangte aw, i Pasian i duhna pen dau lo mahmah ta ahih manin tua sang thuak zaw lai mawk leng bang cih ding i hi hiam? Nakpi takin ngaihsun. A nihna ah, Pasian nasemte mahmah zong hih laitak a Topa kammal in a mihonpite taitai hilhhilh kei un, kuamah in mihonte mawhsak in, mihonte tai kei un, kei lungkim lohna siampite tungah hi hi ci mawk in ah, Hosea hun lai-in zong siampite tungah lungkim het lo ahih manin Israel mi, Judah mite in Pasian i taina hilhna tampi tak thuak hi. Na nasepnate uh a sun a zan cih om loin, a kimanna mel om lo hi ci tak hialin ei pen a hahkat kisa mahmah in ah naklah liangin khua-ul kai pempam phial in, manlah kisa mahmah bambam hi taleng Topa deihna i sep kei a le Pasian a kimanna om kei hong ci lel hi. Gentehna in, i na nasem a huh nuam khat in ei sawl loh le hih nai kei le i cih teng, kei thup loin na hih le na hih khial ding hi a cih teng. Hia ka kianga tu siamah nu ka innkuanpih nun gentehna a neih hi. 1998 kum in a ko cu kei tung. Ka naupangte uh nak nek lai keukeu mahmah. Mu cu a u pen in ah a kah pan Zangkong ah tua khit ciang kipai. Ko nupa pen ka siapa un ah Manglai Mangpau limtakin kisin un ci-in hong kahsak. Amau unau teng in ah ka nutsiat uh leh, a unau in kikum in ah i nu a lungdam mahmah nading ci-in ka sual uh tui tawh na sawp dipte. Sual pen tui tawh sawp theih nam om in, tui tawh sawp theih loh nam, Kawlpau a kawzaw i cih carpet a multe zong om hi. Neu lai uh ahih manun ah sawp pongpong le i nu lungdam lua ding ci. Carpet pen tui tawh na sawp a, kawt dimdam in ah a keu nading a nipi kal khat bang a sawp thei hi. A nu nuam zaw lo hi. A tate in a mai et hi. Ahi ding bangin sem kha lo ahih manin kisup lo. Sep loh dingpi a sep manun nipi kal khat sung khawng ka kawzaw kawt hi. Sep loh dingpi a a sep manun amau a unau un neu keukeu in kum 4 kum 5, a u kum 5, a nau kum 3 ahih manin amau gim khe mahmah in ah a nun maipha a pia ding sa in, a nun a tai ngam loh man bek hi in ah nuam zaw lo hi. dah zaw hi. Pasian nasem zong Benny Hinn in ah Kha Siangtho in hong tai. Benny nang gim kisa mahmah a hiang ken hong pakta lo, hong sawl lo mi tampi sem bek mani a cih bangin Pasian nasem i cih pen Pasian in hong sawl teng sem ding hi. Hong sawl lo teng tawh i pheitai tak ciangin a kimanlah a kinaklah hi lel in Pasian nasemte zong nakpi takin ah Topa deihna i zon ding thupi mahmah ding hi. Kamsangte zong note bangmah hi lel hi ci zo lai hi. Na nu Israel ka susia ding hi ci lai hi. A neu ngana ah. Tuna i minam nangawn minam manga i om khak ding lauhuai liang. Leitunga minam mang om ngei hi leitung tangthu ah. A ngeina uh a kep loh man, a pau a ham uh a kep loh man, a biakna uh a kep loh man, a Pasian a taisan man le a tuamtuam, a tuamtuam, a tuamtuam tampi tak world historian ten minam mang a ci uh honkhat nei uh hi. Ei Zomite zong Pasian in hong laptoh man a minam a suak hi lel in ah, Pasian in hong laptoh man a gamdang khawng a tung hi lel in, Pasian in hong laptoh man a ei pawl a nungta hi in, Pasian in hong laptoh man a laitan peuh a nei hi in, Pasian in thupha hong piak man a computer peuh a hih thei a, a khen thei media khawng a siam hi lel in, i media siamna khawng Zomi lak kitot nading khawng ah i bawl khak a le kidawm hun. Hun khat lai-in lawmte khat in hih media ka khoihkhoihna ka hihhihna pen Zomi teng ka lan ka san a ka hih nop man hi hong ci in ah, ken ka lan ka san cih a khiatna tel siang pha lo ka hih manin ka telkhiat khak ding lau-in ka kiangah Kawlpau kei sangah siam zaw khat dongin tok gawp susia gawp a cihna dan hi veu hong cih ciangin na khasiat lo mahmah hi. Na media siamna khawng uh le na computer siamna khawng uh Pasian kiang pan pial nading le minam tawh zal nading khawngah na zat khak uh le sawtvei i zat loh khak ding lauhuai hi. Kidophuai mahmah hi. Na nu uh Israel ka susia ding hi. Ka mite in kei hong phawk lo uh ahih manin ka susia ding hi. Tulaitaka i gimthuakna tampi takte zong Pasian lamah kiheina le ciahkikna nei zaw ta peuh ni. Zogam pawlpi tangthu a kikan tak ciangin gentehna in a simmat i om zenzen le American Chin Baptist History cih, American Chin Baptist Mission cih Johnson i gelhna bangah en le hang i pu i pate, i nu i pate pen Japan gal sungin Zogam ah pawlpi khang, sorry, Zogam ah pawlpi khang pen cih mattan in om ngei khin zo hi. Japan gal sung gilkial dangtakin singnuai gammual ah i nu i pate a tai kheukheu laitakun tapidaw suak lote na mawt in tapidawte Pasian a bang cei tam ci-in lungngai uh a kan uh ahih manun Zogam pawlpi tangthu a beisa ciangciang ah Japan gal, leitung galpi nihna sungin pawlpi lomkhan pen hi cih missionary ten ciamteh hi. Ei zong tulaitakah i tuahkhak COVID-19 te zongin gal le sa thute hangin Pasian lamah kiheina in nei in ah Zogam ah khanlawhna le pawlpi nangawn mission nasep zawkna i neih kei a, ei khom taka akno ciau liau banga ei tha bek suak a Pasian tha suak lo va i om khak ngeingei le i minam a muih tum khak ding nangawn lauhuai ahih manin Jesu min tawh Zomi bup in ah ngaihsun ni. Siampite zong kingaihsun ni in ah, siampi lote zong i vekin kingaihsun in ki-etphat hun sata mahmah mai ing. No siampite in kei hong phawk nuam loin ka thuhilhnate nial na hih manun ka siampi dingin kong deih nawn kei a, na tate uh zong siampi in ka zang kei ding hi a cih bangin khangkikte nangawn in ah siampi hong zop nawn loh nading lauhuai mai ta. Siampi panin ah i pawlpite in ordination reverend hong cici lai phial ta leh Pasian in ama siampi tau tung panin hong nawlkhin khak ding zong kei lau mahmah hi, kei mahmah zong ka kigenna hi pan. Topa ah ka pial khak na hiam ci-in khat veivei khitui luangin ka ki-ap hun om hi. Siampite zong ki-ap ni, siampi lote zong ki-ap le uh cin hoihsa in. Zomite Pasian in Kawlgam bup la ding a kha lam thu a hong zat nop laitakin ei a lehlam a tai-in i thupha mi khat tungah i dat meitang pen minam dangte tungah a kipiak ding pammaih mahmah hi. Tulaitakin kha sangin leitung a veizaw kitam pianpian ta hi. Siampi tam semsem le kei tungah a khelhna uh tam semsem hi. Kote pawl Lai Siangtho sang kah cil dikin Lai Siangtho sang kah ding kikhatkhia mahmah, kikhatkhia mahmah hi. Ahi hangin Pasian thupha tawh hun khat teh khanlawhna Lai Siangtho sang kah ding ong om in ah khanlawh, Lai Siangtho sang kah nopna khanlawhna ong om in tampi tak kipha a, 1988 Ship Leilong tak ciangin sang teng a kikhak cip ciang tua hang zong a pa kawm tam, sang naupang tam cih takin Lai Siangtho sang tengah ong tam in Lai Siangtho sang nangawn Kawlte pau le mulu pau in ah tungtun tungah pateh po in ong po latlat in sang kihon kik tak ciangin ong bei ong bei in Lai Siangtho sang zong a bei tampi tak om lel mawk in. Jesu i it manin a nasem dingin Lai Siangtho sang kah i hih ding thupi a, Mangpau theih nop man lel le Mangpau a thikhan ngah leh lamdang kipai thei cih ngimna dang tawh i kah nop a leh English translation hoih tak kuan zaw vet ni. Topa kammal a sin nuam tentente ki-ap velvel a a kalsuan ding uh thupi hi. Ka siampi dingin kong deih nawn kei a, no siampite in kei hong phawk nawn loin ka thuhilhnate nial na hih manun ka siampi dingin kong deih nawn kei a, na tate uh zong siampi in ka zang kei ding hi a cih kammal Zomite tungah ong tun loh nadingin, ong tung khin ahih kei leh zong ong maisak nadingin ah ki-ap ning. Siampi tam semsem le kei tungah a khelhna uh tam semsem hi a cih bangin, Ship Leilong hang ahi zong, bang hang ahi zongin siampi tam semsem tak ciangin i khelhna a tam semsem te zong kibang mai hi. Dau sim tham ta hi. Siampite zong i ki-ap mahmah ding thupi hi. Amau minthanna pen mindaina ka suaksak ding hi ong ci a, mun khat mun nih ah zong ka sermon ah ka gen ngei pen, Zomi pastorte America pai in amau le amau a kidot uh ciang un, nang bangzah ngah sia? Teng 200. Khat in, kei 250 tawh inn ka tung zo kha tam maw? America Zomi le Zomi nautangte phone kiset in a kiho ciang, i siate zong singtang vakin hong vak tai mate guai kici uh. Siate a vak ciangin siapa ka bangkua hong lut, thupha hong puak ding ci-a lawpa lungdamah a lim keuhkeuh ahih ding uh thupi a, singtang vak a hong ngaihsut uh pen i minthannate mindaina a suak hi ta. Mun khat mun nih ah ka gen ngei, ka neu ka khuatheih kiukeu tungin ko Luangel Khawk siapa Sia Za Huat a kici, kei neu mahmah tapkual a om kheukheu lai. Sia Za Huat le ka pawlpi upa uh Pu Khal Kham, phalbi zingsang nisuak tungin ka inn vuang hawh in, ka pa tapidaw mi khat in, siapa, Taza Haw siapa kici se hi ko neu lai. A gal muh tak ciangin pawlpi upa pa tawh kimasuan a muh tak teh, Pasian hong pai bangin ngaihsut in ka pan delh thuangthuang in ah, inn lim hong tun ma uh suangpha pek tungah ka pa pen awn phial maw ka hiam ci-in ka neu lai thumang. Taza Haw siate kizahtak mahmah hi. Tuhun ciangin singtang vak a lapkip kaikhawm, singtang vak a hong kigen pen, hong gente ken khialsak loin kei le sia dangte i ngaihsut phat mahmah ding thupi sa hi. Sia pawlkhatte bang kigen in, America mah i pai ciangin inn kinei zo, mawtaw kinei zo bek ci hi. Jesu hong piak inn hi hoh ta peuh hen la, Jesu hong piak mawtaw tung tuak in, hong piak kei leh khe tawh pai mai zaw leng. Kei 1999 kum England panin lam ka ciah a kipan ka pai nopna mawtaw a haiza ngam hi panin, Zogam ah camp ka bawl, crusade ka bawl lai leh gospel ka pai lai in motorcycle zong kitamzat nai lo hi. Ka khe tawh ka pai ngiatngiat. Gamdang pan pilna sina ka ciah 89 kum khit nangawn in mawtaw tuang mengmeng zo loin, ka pa sakol talsan khat tungah tuangin tua tawh a pai. Pasian in ah amah lungkim peuh le America pai a kul le hong paisak ding a, pai a kul kei le zong paisak lo ding a. Mawtaw Pasian hong piak hi hen la, inn Pasian hong lamsak hi leh Pasian min dai lo ding hi. Siampi tam semsem kei tungah a khelhna uh tam semsem. Amau minthanna pen mindaina a suaksak ding, ka suaksak ding hi. Ka mite mawhna amaute in hauh lo uh a, inn lam mun pawlkhatte ah sumsim a bawl manun dangka hun khat lai bang a teng 100, a teng 10 bang zah zah hiam thei khak ngah in, sumpi in pia meimai le min a nasep thei kha leh a cihna uh tawh a sumpi tang uh pawlkhat pen siampi pawlkhat a inn ah lap gip cin vap sum a, a sang nuam het lo sia khat le nih om kei theihna. Tua siapa i tate siavuan khawng suak linlen ei kuan. A pa mah pawlpi khat a sem, a sang lo kei a, bangbangin na ngah uh ahi zongin cia thupha a pia zong om. Ei sanzia le pomzia te khin teh ken kuamah mawhsak nuam keng. Ahi zongin ka mite mawhna amaute na hauh lo uh a, a cih sese bangin i mite in zavom zakang tawh ahi lo lo tawh sum a bawl uh ei pasate na hauh lo ding maw cih pen Pasian kap. Pasian kap hi, Pasian a lungtangna hi. Tate aw, ahih kei leh mipite aw, tua bangin thumte aw, tua bangin sum bawl lawmlawm kon cia a tai ding teng pen, a tai ding kim lai pen keima mite mawhna amaute na hauh lo a, a cih zezen pasate hauh lohna pen mite i mawhna hanga amau hauh lo a cih Zogam Zomi pasate tungah hong tun loh nading kei lunggulh mahmah ing. Ka mite mawh semsem ding uh a ut uh hi ci lailai in pawlkhatte in a ngahna a thei lo kinei in thupha piaksakin a ngah a tam semsem dingin thupha zong i piakna pen thupha leh piak hi khak ding lauhuai hi. Benediction i piakte zong Pasian kiang pana hong pai thupha piakna mah ahih ding thupi hi. Mite thuak dinga kilawm gimna, mite thuak dinga kilawm gimna mah siampite in zong thuak ding uh a, amau gamtatna bangin gim pia in amau siatna bangin ka thuk kik ding hi. Thukhen ding leitung mite hi lo ih manin a ban tampi ka gen ngam nawn kei hi. A yang Pasian kammal ahih manin ip theih hi lo hi. Mite thuak dinga kilawm gimna mah siampite in zong thuak ding uh a, amau gamtatna bangin gim pia in amau siatna bangin ka thuk kik ding hi. Amaute pasian dangte a bia dingin kei hong, sorry, kei kiang panin kiheikhia uh ahih manin biakpiakna a satante uh a nek hangun a gil uh vah tuan lo ding hi ci lai hi. Tulaitakin a thu in lettui a muh thei in milim bia pastor kuamah om kenteh a yang Lai Siangtho in huaihamna in milim biakna tawh kibang hi a cih ngeu mah bangin Pasian kiang pana hi lo thudangte kiang pana i huaiham khak a leh milim bia mah kihi pah ahih manin tua bangin ah milim biaknate tawh i ngah a satante uh a nek uh hang un a gil uh vah tuan lo ding hi ci lailai ahih manin siampite a ding zong thu hong ngetsak un mipite. A ban lim gen lai leng a sangkhial tampi om ding ahih manin a siangtho in telsiamna mikim tungah hong guan hen la. Zomi ka pasapihte a ding ei ka khitui luan hun tampi tak om hi. Zosian mentate le menta mite khitui luang kineih thei uh, amau a mit uh ling sisut in kap khem thei uh. Pasian tate in i mit si lingsi a kizut a kikap hi lo hi. Theih i neih a, laina a i it i vei luat ciangin ah i neih khemna ahi lo itna hangin khitui a luang hi. Zomite tua bansiah Pasian in i mawhna i khelhna a om khempeuh hong maisak hen la, siampi mipi i vekpi in hong siangsawn hen la, mipite mahmah zong Pasian hong duh zaw deuh dih un, kha hong duh zaw deuh dih un, siampite zong Topa lamah kihei pha mahmah, kihei pha mahmah dih ni. I minam dongin a muitum khuavak tan ding gen loh, khuamial in i gam hong tuam ding lauhuai hi. Khuamial in i gam hong tuamin hong tuam zomzom leh i minam muitum thei lai ding hi. I pu i pate in haksat gentheih laitakin Pasian mah na ci uh ahih manin Japan gal sungin Zogam pawlpi khang pen hi. Tu laitakin gal le sa, sih le nat kawmkal panin Pasian kha i gamah a khangto hiam? Kha lunggulhna, Topa lunggulhna, Pasian itna, Kha Siangtho in ei teng bek tung ahi lo i minam bup tungah hong guan hen la, ama lamah ciahkikna, ama lamah kiheina, amah mah zon vinvenna, Zogam, Kawlgam, leitung mun khempeuh ah a om Zomite tungah tua thupha hong tung ta hen.